Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Nimade Ariswandewi dengan NIM 1813071042 kelas 6B Program Studi S1 Pendidikan IPA Universitas Pendidikan Ganesha. Jadi pada video ini saya akan menjelaskan bagaimana cara penggunaan alat peraga yang telah saya buat, yaitu alat peraga pesawat sederhana Tubicaro, di mana nama lainnya yaitu tuas, bidang miring, katrol, dan roda berporos. Cara penggunaan alat peraga Tubicaro dimulai dari tuas atau pengungkit, yaitu titik tumpunya berada di antara titik beban dan titik kuasa. Contohnya yaitu jungkat-jungkit. Cara penggunaannya yaitu dua orang duduk di masing-masing sisinya, lalu kemudian salah satunya melonjakkan tubuhnya sehingga salah satunya berada di atas dan berada di bawah. Selanjutnya, bidang miring. Cara penggunaannya yaitu digunakan untuk memindahkan benda ke tempat yang lebih tinggi dengan gaya atau tenaga yang lebih kecil. Selanjutnya yaitu katrol. Kegunaannya yaitu dapat mempermudah pekerjaan manusia. Cara menggunakannya yaitu contohnya saat kita menimba air di sumur. Yang terakhir yaitu roda berporos. Kegunaannya yaitu untuk menggeser benda agar lebih ringan atau memperkecil gaya gesek. Contohnya yaitu memindahkan batu dengan roda berporos. Jadi kesimpulannya yaitu alat peraga pesawat sederhana adalah alat mekanik yang dapat mengubah arah atau besaran dari suatu gaya atau dapat mempermudah pekerjaan manusia. Sekian yang dapat saya jelaskan. Mohon maaf apabila ada salah kata. Saya tutup dengan Paramo Santi. Om Santi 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 Om.